Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҭҵаарадырра амш инамадан ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит аҵарауаа қәыԥшцәа. Иахьа аполитикатә репрессиаан иҭахаз ргәаларшәара иамшуп. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы имҩаԥган жәымзтәи русура аихшьаала иазкыз аколлегиа аилатәара. Октиабр 30 Аԥсны аҭҵаарадырра иамшуп. Убри инамадан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит аҵарауаа қәыԥшцәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәан аԥсуа наука иахьатәи аҭагылазаашьеи уи ԥхьаҟатәи аԥеиԥши ртәы. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҳәынҭқарра анапхгара рҟынтә аҵарауаа еснагь адгылара шроуа атәы. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриа. Аҳәынҭқарра Ахада иԥыларахь ааԥхьара змаз аҵарауаа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара наӡон 30-ҩык рҟынӡа. Араҟа иҟан ҳтәыла аҵарадырратәи, аҭҵаарадырратәи институтқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Анаука амш аҵарауаа ирыдныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аԥсуа ҭҵаарадырра ашьаҭа ӷәӷәа шамоу, уи ада ацԥашә иахьагьы ҟацаӡа ишыҟоу. Аҵарауаа реиҳабыратә биԥарақәа ишьҭарҵаз атрадициақәа мырӡакәа иааргоит иахьа уажәраанӡагьы. Уи рымардоит еиҵагылаз аҿар. Иҳагу рацәоуп, агәра шәсыргоит. Иахьа макьана зегьынџьара ҳаихьӡеит ҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аха шәара иахьа аҿар игылоу уаҵәтәи аԥеиԥш, уаҵәтәи аҭагылазаашьа шәара шәнапы иакуп. Шәара шәыда ԥсыхәа амаӡам аҳәынҭқарра аргылараҿы. Уи анаука аганахь алоума, аполитика аганахь алоума, анаука мацара азыҳәан мацара шәыԥсҭазаара азкуп ҳәа сгәы иаанагом. Анаука аҟынтәигьы аполитикахь инеиуа ҟалоит. Уигьы аԥсҭазаара иатәуп, аԥсҭазаара аҟны иара аҳәынҭқарра аргылара аҟынгьы ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аха зегь раԥхьаӡа инаргыланы исзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа шәызҿу аусқәа рҿы. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ԥхьаҟа аҵарауаа адгылара рыҭараз иазгәаҭоу акыр ишырацәоу. Урҭ иреиуоуп аҵарауаа анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара еиԥш, дара рулафахәы ашьҭыхрагьы. Иара убасгьы анаука-ҭҵааратә усурақәа рзы апремиақәа раԥҵара. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит илшо зегь шыҟаиҵо, аҭҵаарадырра еиҳа иҳараку аҩаӡарахь анагаразы. Ҳнаука усуцәа рышықәс иаҳа-иаҳа иацлоит. Акырӡа џьабаа рбахьеит, аха иахьа аҿар уаҩҵас амҩа рыҭан, уаҩҵас абри аусурақәа рҟны дара адгыло, дара рымҽхак иаҳа ирҭбааны иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Егьырҭгьы, иара ҳаиҳабацәагьы ҳхамыршҭыкәан, дара шракәу иахьа урҭ амҩақәа ылызхыз, дара шракәу иахьатәи аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵаз дырны, ҳаргьы рызегь абарҭ рԥашә дац убысҟантәи аҭагылазаашьа аҟны идырӷәӷәаз, имырӡкәан аԥхьаҟа иҳазнагозар ҳәа ҳалагароуп. Ириҭаз агәцаракразы Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа иаҳәо аҵарауаа ирҳәеит, иахьа русура ауадаҩрақәа маҷымкәа иацзаргьы, дара агәкажьра шыҟарымҵо. Аҵарауаа ражәақәа рыла, аҳәаанырцә аԥсуа наука ахә ҳаракны иршьоит. Аҿар иазгәарҭеит ирылшо зегь шыҟарҵало рыԥсадгьыл ахьӡ аҭыгаразы. Аҵарадырра ҵаула змоу, насгьы аҳәынҭқарратә бызшәа ибзианы изцааиуа аҿар ҳамоуп. Убри рус рыдулараҿы Сергеи Макар-иԥа Смыр убри адгылара дуӡӡа ҟаиҵоит, иара изанааҭ иаҵанакуа аԥсшәа иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит иара ифакультет аҿы. Иара убас ҳректор уигьы даара ахылаԥшра азиуеит, аха акызаҵәык абра аҳәара ала исҳәарц исҭаху, убыс еиԥш зыҟаҵара зауз профессионалцәа, аҳәынҭқарратә бызшәагьы ибзианы изыцааиз аусура рыдкылараан ԥыжәарак рыҭаны, иаҳа ҽакала ирыхәаԥшуа, убыс стимулк ҳасабла иҟаларын. Ус ада ҳазнеирагь, ҳазымнеирада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избан акәзар, ауаҩы иахьа дызусҭазаалакгьы ҳа ҳҟны иааиуа, иаҳҭаауа идыруазароуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны дшааиз, аԥсуаа рҿы дшыҟоу. Издыруеит аԥсуа бызшәа даҽа ҳәынҭқарра аҟны рхы ишазмырхәо. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟалаӡом, избан акәзар, иҟоуп абызшәақәа, ажәларқәа зегьы ирылаҽыз, рхы иадырхәоит, уи англыз бызшәоума, францыз бызшәоума, аурыс бызшәоума, аха ҳара ҳабызшәа, ҳара ҳҟны ада џьаргьы уаҳа аус ауртә еиԥш иҟаӡам. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит гәахәара дула ишидикыло аҵарауаа русурахь ирымоу абзиабареи агәацԥыҳәареи. Аҳәынҭқарра Ахада агәрагара ааирԥшит аԥсуа наука аԥеиԥш бзиа шазыԥшу азы. Ҳара ҳҿар иахьа анаука иадҳәало, аиаша азыҳәан, иҳазҳәаӡом, зегь рыла финансла еиқәыршәаны иҳамоуп ҳәа. Аха егьи ашықәс нахыс иара абиуџьет еиқәҳаршәо аҟны уаҩҵас абарҭ азҵаарақәа рҟны ишахәҭоу ҳазнеиртә еиԥш, даҽакала афинанстә адгылара иоуртә еиԥш анаука ҳаҿуп. Аиԥылараҿы излацәажәоз азҵаарақәа рацәан, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәыҷқәа аԥсихологиатә цхыраара ахьрырҭаша ҷыдалатәи ацентр аартра, иара убасгьы агранџьнырцәа аҳәара ҟарҵеит рзанааҭ иадҳәалоу аԥышәарақәа ахьымҩаԥыргалаша алабораториа аиҭашьақәыргылараҿы аҳәынҭқарра ахада ацхыраара ҟаиҵарц азы. Ҳара иҳамоу апроблема абри аибашьра ашьҭахь иҟоуп, ара иҭҵаатәу ҳәа абжәытәӡатәи аҭоурых, абжьаратәи шәышықәса аҭоурых иаҳмашьҭӡацт, абарҭ аҭоурыхқәа ҭызҵааша ҳәа аҳәаанырцә аӡәы заҵәык дҳамоуп, атиуркологиа знапы алаку, иҟоуп иара, ҳәап, иара ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ду зхы зышьҭаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы злакыз, хетологиоума, мрагылара аҭоурых аҭҵаароума. Избан акәзар, иҟоуп убри аҩыза ахырхарҭақәа, иара Урыстәыла, иаҳҳәап, иара ахетологиа акәзаа, Урыстәыла хәыҷык иԥсыҽуп, аҳәаанырцәоуп иахьҭырҵаауа. Убри ахырхарҭа хәыҷык алшарақәа ҳамам, аҵара зҭаху аҳәаанырцә ара, убри аус аҟынгьы шәахаҵгыларц убас еиԥш ҳҭахын. Аҭоурых ахьыҟам, аҭоурых ашьаҭақәа зхашҭыз, иаргьы уаҵәтәи иԥеиԥш акы иаԥсамкәан иҟалоит. Аҭоурыхқәа роуп иахьа рызегьы абриаҟара ҳалшар-зшартә еиԥш иҟазҵаз аҭагылазаашьа. Аҭоурых иадҳәалаз ауааԥсыра, ҳабызшәа аҵарадырра иадҳәалаз ирыбзоураны иахьа аҳәынҭқарра ҳамоуп. Рызегьы абжеиҳара ауааԥсыра абри аҳәынҭқарра еиқәхартә еиԥш, аҳәынҭқарра иҵегьы еизҳартә еиԥш ашьапы иқәзыргылаз дара роуп. Ҳахылаԥшуеит, агәра усыргоит. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, иахьа аԥсуа наука иаҵагылаз аҿар угәы шышьҭырхуа. Владимир Занҭариа иҳәеит, ԥхьаҟа иаԥҵатәны ишиаԥхьаӡо аҳәынҭқарра Ахада инаукатә фонд. Анаука азыҳәан апрезидент ифонд. Абри аҩыза аидеиа бзиазар ҟалап, Рауль Ҷымка-иԥа, избанзар, сара сазҵаауазар, алитературатә фонд, ашәҟәыҩҩцәа еснагь ак ҳамоуп, анахь ак ҳамоуп, зегьы-зегьы акака рымоуп. Афонд ҟалар, апрезидент напхгара зиҭо, аҿар ирызку. Академиаҿы иҟоуп, анаука фонд иалагеит, иахьа макьана ркасса уиаҟара иӷәӷәам, аха иҟоуп. Иҟазааит уа еиҳабацәа ацхыраара зҭаху, ачымазара змоу дыҟоуп, ани анаука мацара акәымкәа, аха аҿар рзыҳәан апрезидент инаукатә фонд ҟалар, абри ирҳәоз аидеиақәа зегьы хәыҷы-хәыҷла ԥхьаҟа ицоит ҳәа сгәы иаанагоит. Рауль Ҳаџьымба азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит, иҳәеит, аминистрцәа реилазаара адҵа шриҭо, иаарласны урҭ рыӡбара иалагарц азы. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадырра амш инамаданы имҩаԥган аилатәара. Уи аартуа академик Сергеи Бебиа дазааҭгылеит аҭҵаарадырра ашьақәгылараан изнысыз амҩа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ашьаҭаркҩы, афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Шоҭа Арсҭаа иқәгылараан иҳәеит аԥсуа наука шбеиоу еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аҭҵаарақәа рыла. Убри аан иазгәеиҭеит иахьа анаука аизырҳаразы апроблема шыҟоу афинанстә ацхыраара аганахьала. Аҵарауаҩ иара убас иҳәеит ҳтәыла ахадара шазыхиоу адгылара рыҭаразы. Академиа аатаанӡагьы аԥсуа наука асовет мчраангьы хар амаӡамкәа иазҳауан иҟан, ижәдыруеит. Ашьапы акит 1862 шықәса рзыҳәа, услара аԥсуа ҭҵаарадырратә грамматика анҭишь, аграфика, аурыс графика шьаҭас иаҭаны ианыҟаиҵа, убри иааркны аԥсуа наука алагеит ҳҳәар ҟалоит. Ну, ҳәарас иаҭахуи, усҟан иналак-аалакны егьи акәымзар инеиԥынкыланы аԥсуа бызшәеи алитературеи аԥсуа ҭҵаара ус иҟаӡамызт, ишыжәдыруа еиԥш, аха аӡәымкәа-ҩыџьамкәа аҳәаанырцәтәи аҵарауаа, Урыстәылатәи аҵарауаа еиуеиԥшым аԥсуа ҭҵаара апроблемақәа ирылацәажәон, ирыҩуан. Иара убас октиабр 30 аполитикатә репрессиақәа ирыхҟьаны иҭахаз ргәаларшәара иамшуп. Урҭ рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, адепутатцәа, аминистррақәа рхаҭарнакцәа, шықәсқәа еиқәаҵәақәа раан иҭахаз рҭынхацәа. Асовет Еидгыла иаҵанакуаз аҳәынҭқаррақәа реиҳарак 20 шықәса раахыс октиабр 30 аҽны иргәаладыршәоит аполитикатә репрессиақәа раан иҭахаз. Ҳтәылаҿгьы ари арыцхә азгәарҭоит. Иҟоу адыррақәа рыла, урҭ ашықәсқәа раан иҭархан 7000-ҩык инарзынаԥшуа. Сталини Бериеи рнапаҵаҟа иҟаз аамҭа иаладырҵеит ҳаԥсуа политикцәеи аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Арепрессиақәа раан иҭархаз рбаҟахьы инеиз иргәаладыршәон аԥсуа жәлар 30-тәи 40-тәи ашықәсқәа раан ирхыргаз агәаҟра. Аполитикатә репрессиақәа раан харада иҭархаз Аԥснытәи рассоциациа ахантәаҩы Анатоли Ԥлиа иҳәеит, урҭ ахҭысқәа хашҭра шрықәым атәы. Ҵас ҳхы иадаҳҵеит абри ргәалашәара, избан акәзар, абарҭ абас ҟарымҵар, абас рхы мҩаԥырымгар, абас рхы ақәрымҵар, иахьа Аԥсныгьы ҟалаӡомызт, ҳажәларгьы ихаазаап Анцәа идырит ҳәа. Уи еилкааны иҳамоуп. Ари иацтәи ҳамш, иацтәи инагьежьны иахәамԥшуа, аԥхьа ус иоуам, аамҭа иоуам, уи аԥсҭазаара убас иоуп. Агәалашәара амш аҳаҭыр азы абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ҳтәыла анапхгара, арепрессиа зхьысыз рҭынхацәа. Аԥснытәи ассоциациа ахантәаҩы Анатоли Ԥлиа даԥхьеит иахьа Москва инхо ашықәс еиқәаҵәақәа раан иҭархаз.